Hahay! Kompleto po sila. Countdown po tayo. Countdown. Ito na lang po yung aming celebration with alaga, adopted. Yan. Yan po sila. Mishka. Mishka mama. Asas. Ayan yun. Ayan na sila, sama-sama po yan. Sila guys. Asus, umalis na. Maglalaro na yan. Small. Ano nila to? Small. Small. Ay, lumipat yung aking alagang isa.